الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ШолгӀа жуз, кхоалгӀа жуз, шолгӀа сурат, 255-гӀа аят, Аятул-Курси. АллахӀ Дала уггар ша даийтина долу аяташах сийлахь долу аят, иза Аятул-Курси ду. АллахӀ Дала даийтина долу массо а аяташах уггар сийлахь дерг, ду цунна, я уггар лакхахь дерг, иза Аятул-Курси ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабе аьлла: «Уггар сийлахь долу аят муьлхарг ду?» – аьлла. «الله ورسوله أعلم», – аьлла цо, хӀунда аьлча шайн гӀиллакхехь. Амма Дала цу хенахь мел даийтина долу аяташ шена девзаш хилла цунна. Юха а аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «АллахӀа уггар сийлахь долу даийтина долу аят муьлхарг ду?» – аьлча, «Хьоьгахь дерг муьлхарг ду?» Цо тӀаккха шолгӀа шега и хаьттича, и кхетта, шега жоп ло бохург дуй аьлла. ХӀунда аьлча цул хьалха асхьабаш, Дела реза хуьлийла царна, цара шайга цхьа хӀума хаьттича, шайна хаахь, ца хаахь, шозза а «الله ورسوله أعلم» олуш хилла. АллахӀна юха цуьнан элчанна дика хаьа олуш, и церан гӀиллакх хилла, жоп луш ца хилла. Амма хӀокху шозлагӀа шега хаьттича, и кхетта шегара жоп доьхий. Ткъа шегара жоп доьхуш хилча, шена хаахь жоп дала деза. Цундела цо аьлла: «Аятул-Курси ду», – аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хьаставина аьлла: «Ӏилма ду хьоьгахь, хьуна нийса жоп делла», أو كما قال. Аятул-Курси иза ша буьйсанна хӀора дӀа муцаза вуьжуш доьшуш делахь, иза цу дийнахь иза АллахӀ Дала шайтӀанах ларвийр ву. Эцу кепара деана кхин хьадис ду: нагахь санна хӀора ламазан тӀехь Аятул-Курси стага дешахь, цунна жоьжахати хир яц аьлла. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. АллахӀ ву иза, Дала ша боху шех лаьцна. الله, АллахӀ ву иза, Дела, لا إله, кхин Дела а воцуш шена Ӏибадат дан хьакъ, إلا هو, ша воцург. Дала чӀогӀа иза хадийна. الله, иза АллахӀ ву, АллахӀ Дела ву иза, ша шех боху Дала иза. لا إله, кхин Дела а воцуш, إلا هو, ша воцург. الحي القيوم. Дийна ву иза, даиман дийна хилла волуш, ва волуш, хир волуш, القيوم, даиманна лаьтташ волуш. Аьлча, даиманна шен болх беш, шен кхуллуш, шен даиман шен Дела волуш, цӀаьллиг цӀа шегахь долу цхьа хӀума дӀа а ца долуш. القيوم, даиман гуш ву иза, хезаш ву иза, хууш ву иза, даиман ницкъ болуш бу цуьнгахь. Аьлча, цуьнан цӀе, цуьнан сифаташ цӀаьллиг цӀа дӀадолуш дац, даиманна ша верг ву иза. АллахӀ Дала لا إله إلا هو и хьан билгалдаьккхина вайна. Аьлча, кхин цхьа а Дела вац АллахӀ воцург аьлла. Ийман диллина волу стага, аьлча, массо а адамо дуьххьара ша дин чу вогӀучу хенахь لا إله إلا الله аьлла дезаш ду. Вац кхин Дела шена Ӏибадат дан хьакъ волуш, إلا الله, АллахӀ воцург. لا إله إلا الله вай хьалха ма-аллара шина декъе декъалуш ду. لا إله иза نفي олу цунах, дӀатотту цо иза. ДӀатоттуш дерг цо хӀун ду? ЦӀа далахь, цхьа а Дела вац олий, массо а делой дӀатотту цо. Массо а динаш дӀатотту цо. Ша долу дин дӀатотту цо. Цхьаьллиг цхьа дин бухахь а ца дуьтуш, ша долу дин дӀатотту цо. Массо а Дела дӀатотту цо. Массо а хьукам дӀатотту цо. إلا الله олий юха исбат йо цо, аьлча чӀагӀдо цо. АллахӀ воцург. Аьлча цхьа а Дела вац, АллахӀ воцург. Цхьаьллиг цхьа хьукам дац, со реза волуш, ас ша лелор долуш, АллахӀан шариӀат доцург. Цо кхин хӀун гойту тӀаккха? Муьлхха ахь лелош долу хӀума, хьукам, иза АллахӀан бен хила йиш йоцуш хилар. И мел жима далахь, и мел доккха далахь. Аьлча, ялош йолу зуда, йохуьйтуш йолу зуда, эцар, йохкар, Ӏар, вахар, дуьнен чу валар, вахар, дӀаваллар, лийча вар, хьо лийчар, массо а хӀума АллахӀа бохучу кепара бен хила йиш йолуш дац хьан. Бусалба стеган дахар дуьненна ваьллачул тӀаьхьа, Валлалц Дала бохучу кепара бен, цуьнан хьукмехь бен хила йиш йолуш дац. И ду маьӀна ла илаха иллаллах бохург. Аьлча со сайн луучу кепара ца лела, сайн луучу кепара дӀа а ца вуьжу со, сайн луучу кепара хьала а ца гӀуьтту со, сайн луург а ца до ас, сайн ца луург я ца деш ца Ӏа со, со ла илаха иллаллах, Аллах бохучу кепара ву. Аьлча Дала бохучу кепара со дӀа а вуьжу, Дала бохучу кепара хьала а вало, Дала бохучу кепара зуда а ялайо, Дала бохучу кепара йита а юьту, Дала бохучу кепара массо а хӀума до ас. Йохк-эцар, тӀаккха тӀом бар, муьлхха хӀума а дика хилар Дала бохучу кепара до ас. Эцу кепара ла илаха иллаллах ахь аьллехь, сайн лаахь а, ца лаахь а, сайн дика хетахь а, вон хетахь а, сайн дезахь а, ца дезахь а, Аллах бохург ас до. Эцу кепара сайн лаахь а, ца лаахь а, сайн дика хетахь а, вон хетахь а, сайн дезахь а, ца дезахь а, Аллах Дала ма де бохург ас ца до. И ду ла илаха иллаллахьан маьӀнашах цхьа маьӀна. И ла илаха иллаллах дохьуш бахкийтина бу Дала ша болу пайхамарш. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Ша цхьаьллиг цхьа пайхамар ма ца ваийтина, боху Дала, хьол хьалха, хӀай Мухьаммад, ша цаьрга олуш и бен, цара дӀакхайкхардан дезаш и бен. Кхин цхьаьллиг цхьа Дела ца хилар шена Ӏибадат дан хьакъ долуш, хьакъ волуш, Аллах бен. Цундела аша цунна Ӏибадат де. Юха эцу пайхамаро ала а олуш, ша шуна ваийтина пайхамар ву, Аллахьан Ӏибадат де. Аьлча Дала Адаман тӀера схьа вай пайхамарна тӀе кхаччалц, вайна бевза а, ца бевза а, Къуръан чу хьахийна а, ца хьахийна а, болчу ша болу пайхамарша а, элчанша а, цара диънарг а, цара йиъна йолу Ӏалашо цхьаъ ю. Цара диънарг ла илаха иллаллах ду, и дӀадовзийтина цара. Церан Ӏалашо цхьаъ хилла, ширкан керстаналли чуьра, Делаца накъост варчуьра уьш арабаха, ислам дин чу нисде. Керстанаха олу, ислам дин и уггар къона дин ду. Иза чӀогӀа йоккха харцо ю. Ислам дин иза уггар къена дин ду. Аьлча ислам дин иза Адаман тӀера схьа, Ӏалайхиссалам, вай пайхамарна тӀе кхаччалц хилла ду. Ислам дин бохург хӀун ду? Ислам иза, ислам дин чу волуш дуьххьал ала дезаш дерг хӀун ду? ХӀинца хӀокху Аятал Курси чохь Аллах бохуш дерг ду: ла илаха иллаллах. И ду ислам дин чу волуш ала дезаш дерг. Ткъа ислам дин бохург хӀун ду? Ал-истислам аьлча, муьтӀахь хуьлу хьо Аллахьана, цо де аьлларг деш, хьайн ницкъ ма бо. Цо ма де бохург дуьтуш, хьайн ницкъ ма бо. И ду ислам бохург. Цундела цу чу волуш и ла илаха иллаллах ала дезаш ду. Иза Адаман тӀера схьа, Ӏалайхиссалам, диъна ду вайчунна тӀе кхаччалц, Ӏалайхиссалам, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и керла дин ду, вуьйш ду керла динаш. Вуьйш ду, ислам дин дац. ТӀаккха цу кепара массо а веана волу пайхамарна Ӏалашо хилла ю, дӀакхайкхо, дӀадовзийта, Аллах воцург кхин Дела ца хилар. Цхьа а шеко йоцуш, ла илаха иллаллахьан цуьнан шен бехкамаш бу. Аьлча, ла илаха иллаллах аьлча волуш вац. Стагана хаа деза, ша стенах дӀакъаьсташ ву, ша стенна тӀе воьдуш ву. Цундела ша стенах дӀакъаьстий ца хууш, ша стенга воьдий ца хууш стаг ца воьду. Масала, хьо цхьана воьдучу хенахь, хьуна хьо мичара воьду хаьа, стенга воьду хаьа. ХӀокхара со дога воьду, хьайн цхьа нийят ду. Юха цига воьдуш хьайн кечам бо, хьайна цигахь хӀун оьшур ю, хӀун оьшур яц, бухахь хӀун ду, тӀехулахь хӀун ду, шадерриге до, хьайна оьшург хьан а оьцахь, хьайна бухахь хӀун оьшу хьожа. ТӀехь кхиа гӀерта, хьайн ницкъ ма бо цу хӀуманна. Цу кепара цу ла илаха иллаллахьан, вай ма-аллара, бехкамаш бу. И бехкамаш кхочуш хилчий бен, и ла илаха иллаллах цу стеге дуьсуш дац, аьлча и стаг бусалба хуьлуш вац. Амма бакъду, ла илаха иллаллах Мухьаммад расулуллах аьлча стага, вай иза бусалба лорур ву, амма цо кхидӀа Ӏамал ян езаш йолуш. Амма цо ла илаха иллаллах аьллачул тӀаьхьа, цо и ца хууш, ша хӀун олу ца хууш, цо и аьллехь, иза гена гӀур вац, иза и меттахь гучувер ву, хьала а ваккха, кхана Ӏечу гучувер ву. ХӀунда аьлча, вай хӀинца хьабуьйцина болу бехкамаш цуьнгахь хир бац, нагахь санна цо ша аьлларг хӀун ду ца хаахь. Царах цхьа бехкам хӀун бу? Ал-Ӏилм. Ӏилма аьлча хууш хилар хьуна айхьа аьлларг хӀун ду. Айхьа мел дика дешнаш аларх пайда бац хьуна цуьнан, айхьа олуш дерг хӀун ду ца хаахь. Дала боху цундела, сурат Мухьаммад чу, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فاعلم أنه لا إله إلا الله. Хьуна хаийла, кхин Дела ца хилар шена Ӏибадат дан хьакъ волуш, إلا الله, АллахӀ воцург. Дала хӀокху аятехь хаар, хаа дезар адаманна хьалха даьккхина, ша цхьаъ валарла а. ХӀунда аьлча Дела ахь цхьаъ валаре хьалха, хьуна хаа деза хьо стенах дӀакъаьсташ ву, стенна тӀе воьдуш ву. Я АллахӀ, хьо цхьаъ ву бахарх пайда бац ахьа, хьуна айхьа бохург хӀун ду хууш дацахь. И хӀун Дела ву? Хьо стенна тӀе воьду? Цундела дукха болу нах ла илаха иллаллахӀ олуш мел верг бусалба хуьлуш хилча, инзаре дукха нах бусалба хир бара. Амма дукха болчара ла илаха иллаллахӀ олу, амма хӀетте цара ширкаш до, цара керстаналла до, цара АллахӀ доцург кхечийн хьукум леладо. Цу кепара уьш цкъа дин чу бевлла хуьлу уьш, хӀунда аьлча цара ла илаха иллаллахӀ Мухьаммад расулуллахӀ аьлла дела. Амма юха шайна шаьш аьлларг хӀун ду ца хаьа, я цунна дуьхьал Ӏамал йо цара, цу кепара и нах дин чуьра арабовлуш хуьлу. Цхьаверг а цу чу ваьлла а ца хуьлу. Иза шена лаа лууш аьлла хила деза цо цӀа далахь. Вай цунна тӀе Дала мукъ лахь кхочур ду. Дала иштта кхечанхьа боху: شهد الله أنه لا إله إلا هو. АллахӀа ша тешалла дина, ша бен кхин Дела ца хилар. Уггар доккха тешалла, уггар бакъ долу тешалла, уггар хьакъ долу тешар шех теша, иза АллахӀан тешар ду. Аьлча АллахӀа деш долу тешалла, иза уггар доккха, бакъ, цӀена долуш ду, шел чӀогӀа тешалла да доцуш. Цундела Дала ша боху: شهد الله, АллахӀа тешалла ди, أنه لا إله إلا هو, баккъалла а ша бен кхин Дела ца хилар, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш. Цо хӀун гойту? Шен бен хьукам лело йиш ца хилар. Шена бен тӀетовжа йиш ца хилар, шега бен деха йиш ца хилар, шега бен кхайкха йиш ца хилар. Юха а шен бен хьукам лело йиш ца хилар боху Дала. Ша тешалла дина, ша бен кхин Дела ца хилар, шен бен кхин хьукам ца хилар, и лело йиш йолуш, Ӏибадат дан йиш йолуш. والملائكة, иштта маликаш тешалла дина боху Дала. Маликаш: لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Маликаш уьш АллахӀан Ӏеса хуьлуш дац, цо де аьлларг деш, ма де аьлларг дуьтуш ду. Маликаш къа латош дац цкъа а. Цундела Дала боху, маликаш дина и тешалла. Маликаш дина тешалла, АллахӀ бен кхин Дела ца хилар шена Ӏибадат дан хьакъ волуш. АллахӀан бен кхин хьукам ца хилар, АллахӀан бен тӀетовжа, деха, кхера, кхайкха йиш йолуш ца хилар, и маликаш тешалла дина. وأولو العلم قائما بالقسط. Иштта Ӏилма долуш болу нах, шайгахь хила ма-деззара Ӏилма долуш болу нах, уьш эцу тӀехь севцца бу боху Дала. АллахӀ бен кхин Дела ца хилар, шена Ӏибадат дан, шен хьукам бен кхин доцуш. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна муьлхха Ӏеламстаг валахь, АллахӀан доцург кхин хьукам магош, АллахӀан доцург кхин хӀума леладала магош, цхьацца бахьанаш долуш, доцуш, иза хӀокху аятан чу ца вогӀу, аьлча къаим иза вац, аьлча дӀалаьтташ вац иза. Ӏеламстаг иза гӀарчӀ аьлла дӀалаьттина лаьтташ хила везаш ву, АллахӀан бен кхин хьукам хила йиш йолуш дац аьлла. ХӀунда аьлча ла илаха иллаллахӀ бохург и маьӀна ду. И ца хилча, кхиниг мегар ду бохуш дерг иза эцу аятан дуьхьал ду. Цундела وأولو العلم قائما بالقسط боху Дала. Ӏилма долу нах, уьш бу эцу тӀехь севцца, АллахӀ бен кхин Дела ца хилар, шена Ӏибадат дан хьакъ волуш, шега бен кхайкхий, деха, тӀетовжа йиш йоцуш, иза а боху эцу Ӏеламчу наха, эцу кеппара АллахӀан бен кхин хьукам ца хилар, кхиниг лело йиш ца хилар, эцу тӀехь севцца бу Ӏелам нах боху Дала. لا إله إلا هو, тӀаккха боху Дала. Ва ма вац кхин Дела, юха а боху Дала. Ва ма вац кхин Дела шена Ӏибадат дан хьакъ волуш, إلا هو, ша и АллахӀ бен. العزيز, ницкъ болуш ву иза, الحكيم, хьукме ву иза. Шен луъучунна тӀехь, шен луъучу кепара деш. Цуьнгара хатта а ца гӀотту, Цо шена луург долу. Аьлчи, дуьххьарлера бехкамашах бехкам, Аятал-Курси чохь дуьйцуш долу ла илахӀа иллаллахӀ, и къобал хилахь, дуьххьарлера бехкамашах бехкам, ал-Ӏилму, Ӏилм, аьлчи хьуна хууш хила деза, айхьа олуш долу ла илахӀа иллаллахӀан маьӀна. Цуьнан маьӀна ца хууша, ахь олуш долу хӀуманах бала пайда бац. ШолгӀа бехкам, ал-якъин, баккъалла доггах хьо тешаш хила везаш ву. Нагахь санна хьо айхьа аьллачух тешаш воцуш ахь и бахахь, юха хьан ла илахӀа иллаллахӀ кхочуш дац. ХӀунда аьлча ийман дуьллуша кхоъ бехкам бу. Дуьххьарлерниг, хьайн коьрта чохь кхетам хила беза вай хӀинца ма-аллара нийса. ШолгӀаниг, хьайн маттаца и ала деза ахьа, и ла илахӀа иллаллахӀ. КхоалгӀаниг, хьайн даг чохь гуттар а чӀогӀа теш хила веза, цхьа а шеко йоцуш. Мунафикъ нах уггар жоьжахатан бухахь хӀунда хир болуш бу? Ялсамане уьш гӀур хӀунда бац? Цара маттаца ла илахӀа иллаллахӀ ма аьлла, даг чохь якъин йоцу дела аьлчи, даг чохь уьш доггах тешаш боцун дела, «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار». Баккъалла а мунепикъ нах жоьжахатан уггар лахарчу тӀегӀан тӀехь хир болуш бу. ХӀунда? Цара шаьш аьлла долу ла илахӀа иллаллахӀ доггах ца хилан дера. Шеко яра церан. Я доггах хиллехь, амма и дохош долу кхин хӀумаш леладора цара. Масала, керста нахана гӀо дора цара, бусалбачу нахана дуьхьал. ТӀаккха а доьху церан. ТӀаккха а доггах хила ца хуьлу церан. ХӀунда аьлча доггах ла илахӀа иллаллахӀ аьлла волу стага АллахӀан ца дезаш долу хӀума лелор ма дацийца. Масала, «لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين» ма бохуьйту. Ийман диллина болчу наха ма лоьцийла гергарло керста нахаца, ийман диллина болчу нахана дуьхьал ма бохуьйту Дала. ТӀаккха АллахӀ везаш хила ма везийта цунна, доггах цо ийман диллина. Амма цуьнан иштта дац. Иштта хиллехьара, цо ша динарг дийна хир дацара. Цундела ал-якъин, доггах. Цунна дуьхьал дерг шеко ю. Аьлча шеко яц цуьнан дегнаш чохь, цуьнан даг чохь. Дала боху, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. «إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله». Баккъалла а ийман диллина болу нах, баккъалла а ла илахӀа иллаллахӀ аьлла болу нах, уьш муьлш бу? «الذين آمنوا», бу уьш шаьш ийман диллинарш, «بالله», АллахӀаца, «ورسوله», юха цуьнан пайхамарца, «ثم لم يرتابوا», юха бух ца бовлуш, букъ ца туху цара. Бух ца бовлуш боху хӀун ду? ХӀунда волуш ву и вух, ла илахӀа иллаллахӀ аьлча? И ла илахӀа иллаллахӀ аьлча, цо бохург и дан волавелча, цӀа далахь Дала зоь иза. Ткъа Дала зуьйш хилча, цунна тӀе халонаш йоху. Сингаттам, бала, гӀайгӀа боху. Нахана и дукха болчу нахана и ца везаш хуьлу, цунна Ӏиттарш йо, цунна ницкъ хуьлу, цунна дуккха а хӀумаш тӀе а Ӏиттало. Масала, Дала дуьненан хӀума тӀе а хӀоттадолуьйту цунна. Цо шен и ла илахӀа иллаллахӀ лардо я ца до хьожуш. Цундела боху Дала: «لم يرتابوا», юха шаьш ла илахӀа иллаллахӀ аьлча, бух ца бовлуш, букъ ца туху цара цу ла илахӀа иллаллахӀна аьлчи, уьш ша шайна хуьлуш йолу халонна и ла илахӀа иллаллахӀ бахьанехь чекхбовлуш. Хало муьлххаг а хила там бу. Къел, мацалла, хьагалла, тӀом, керста наха зулам, цамгар, хӀуъу хила йиш йолуш ду. ХӀуъу шена тӀе а хӀоттадарах цо букъ ца туху. Иза дӀавоьду шен ла илахӀа иллаллахӀ оьций, ша валлалц. ХӀунда аьлча доггах аьлла цо шеко йоцуш. И тешаш ву шена тӀе хӀуъу хӀоттаделчи, ша миччу хенахь веллачу хенахьа, ша шен АллахӀ волчу дӀагӀур вуй, цо шена тӀехь хьукам дийр дуй, цундела дикане, къинхетаме сатуьйсуш, и шен ла илахӀа иллаллахӀ доьхча, шена Ӏазаб хир долун дела, дуьненан муьлхха хало хилчи лов цо, эхарт дийнахь ша дӀавахча, и шен ла илахӀа иллаллахӀ эцна, ша декъала хир волун дела. Аьлчи и шен ла илахӀа иллаллахӀ лардо цо. Ла илахӀа иллаллахӀ лардо цо, цо бен ша кӀелхьарвоккхун воцун дела эхарт дийнахь. ХӀара дуьненан хало мел дукха хилчи, чекхъер йолуш ю, амма эхартан хало цкъа а чекхъер йолуш яц. Дуьненан дика чекхдер долуш ду, амма эхартан дика цкъа а чекхдер долуш дац. И цунна хаьа, Цунах и доггах теша, цундела иза ла илаха иллаллахӀ лардеш хуьлу, шена тӀе мел хало йиъчи, вуха а ца волуш, букъ а ца духуш. ثم لم يرتابوا, цара букъ ца духу, وجاهدوا, муххале къахьоьгу цара цу АллахӀан некъахь, и ла илаха иллаллахӀ лардеш, и дӀахӀоттош, بأموالهم, шайн даьхнашца а, وبأنفسهم, шайн догӀмашца а, في سبيل الله, АллахӀан некъахь. АллахӀан некъ иза муьлхха хӀума ду, АллахӀ реза волуш долу. И дича меле хуьлуш болу, кхечарна пайде долуш долу, динанна чӀагӀлуш долуш долу. Муьлхха хӀума иза АллахӀан некъ бу. Хуьлийла иза АллахӀан некъа тӀехь къахьегар тӀамца, я Ӏилманца, я сагӀаца, я маьждиг дарца, я хьуьжар ярца, я нехан, бусалбачу нехан гӀуллакхе хьажар, и ша берриге АллахӀан некъ бу. И хӀумаш леладо цара, боху Дала. ХӀунда аьлча уьш доггах тешаш бу, ша хӀара дика дича, эхарт дийнахь Дала шена терзан тӀехь узург хилар. Цунна иза гуш ду, шена уллехь хьалха деггарал а кхин чӀогӀа тешаш ву иза цунах. أولئك هم الصادقون. И тайпа нах бу уьш, боху Дала, баккъалла бакълуьйш берш. Стен тӀехь бакълуьйш бу уьш? Дера бу шайн ла илаха иллаллахӀ алар дуй, и доггах теша а тешаш аьлла, боху Дала, цара. Шаьш аьлла долу ла илаха иллаллахӀ доггах теша а тешаш аьлла ду цара, шеко йоцуш, мунафикъ стаго санна шеко йоцуш аьлла цара иза. АллахӀ воцург кхин Дела вац цара аьлла, цхьа а шеко йоцуш теша а тешаш. Юханехь цу тӀехь чекхбовлу уьш, шайна тӀе мел хало ярах. Иштта элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله لا يلقى الله بهما عبد غير شاك فيهما إلا دخل الجنة. Мила валахь аьлларг, тешалла динарг, АллахӀ бен кхин Дела ца хилар, шена Ӏибадат дан хьакъ волуш, йо, иштта элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан пайхамар ву аьлла теш волуш, эцу шина дашанций иза эхарт дийнахь ваханехь дӀа, воха а ца вогӀуш, вуха ца волуш, шеко йоцуш, иза и стаг ялсамане бен гӀур ма вац, боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела ла илаха иллаллахӀан бехкамашна шолгӀа бехкам аль-якъин, доггах тешаш хилар, цхьа шеко йоцуш. КхоалгӀа бехкам Аятал-Курси чохь аьлла долу ла илаха иллаллахӀан кхоалгӀа бехкам иза аль-къубул. Цо тӀелоцу АллахӀ Дала шена тӀе мел диллинарг. ТӀелоцу цо. Цхьаллиг цхьа шеко йоцуш, хала далахь, шен и Ӏадатица догӀуш далахь, дацахь, Ӏадат иштта ду, вуьшта ду, хӀара сан амал ю, я шен амал ялахь, шена цхьа марзделла хӀума далахь, цо иза дӀатотта, Дала бохург тӀе озадо цо. Шена мел хала далахь. Эцу кепара, масала, Делан хьукме ша вахча, ша эшнехь, реза хуьлу иза Делан хьукман. ХӀунда аьлча со эшна аьлла, и ца хуьлу цуьнан даг чохь. Цуьнан даг чохь хуьлуш дерг хӀун ду? Делан хьукам ду кхузахь хилларг. Со эшнехь со тоьлла, со тоьллехь со тоьлла олий, ша эшча а цу Делан кхелехь, ша тоьллача санна дӀавоьду иза. Иза чӀогӀа бехкам бу. ТӀелоцуш ду цо Дала шена тӀе мел хӀоттош дерг. ХӀара хӀунда хили, я хӀара хӀунда ца хили, бохуш реза воцуш вац иза. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. Ша бахкийтира хьол хьалха пайхамарш, боху Дала, шайн къоманаш тӀе. Цу пайхамарша билгалонаш йиира царна, шаьш Делегара пайхамарш хилар. Амма ша цаьргара чӀир ийцира, боху Дала, ша чӀир ийцира цу керста нахера, цара ийман ца дуьллуш, тӀе ца лоцуш, цу пайхамарша диънарг тӀе ца лоцуш, духатохарна, ша царах чӀир ийцира, боху Дала, бекхам бира царна Ӏазабаца. وكان حقا علينا نصر المؤمنين, амма шена тӀе хьакъ ма ду ийман диллина болчу нахана толам бар. Кхо хӀун гойту хьуна аьлча, Дала ма бу, жуьгтий галбовлар, царна неӀалт хилар бехкамашах цхьа бехкам я бахьанашах цхьа бахьана хӀун ду? Жуьгташа шайн дезарг цхьа дерг тӀелоцу Тавратехь, ткъа цхьа дерг ца лоцу, хӀара дезий, хӀара ца дезий, хӀара лаьий, хӀара ца лаьий, хӀара харц хета, хӀара ирча хета бохуш, Ӏаш бу уьш, Ӏийна бу уьш, Цу кепара и шайн луурш хийцина цара, эца Дела шайн деана долу Таврат чуьра и хӀумаш хийцина цара. ХӀинца таханлерчу дийнахь цу тӀехь бакъ мила ду, халкъ милуг ду, Дала даийтинарг милуг ду, аят Дала ца даийтинарг мила, цара тӀетоьхнарг милуг ду, хӀинца цигахь хууш дац. Цундела таханлерчу дийнахь долуш долу Тавратан чохь, хӀокхаьргахь шегахь ду бохуш долу, хӀара бакъ ду, хӀара харц ду ала йиш яц вай. ХӀунда аьлча цара эдина цаьргахь дерг. Милуг Делегара деана дара, милуг цара шайгара тӀетоьхна ду хууш дац. ХӀинца хьал тиша ду цигахь. Цундела Дала мел даийтинарг хьан тӀелаца. Вай къомехь цхьа хӀума ду, масала. Дала хӀара хӀума иштта де боху аьлча, Ӏадат, о, хьерам ца ваьлла хьо? Олий, тӀе ца лоцу иза. Ӏадатехь, масала, товш дац иза. Я Ӏадатехь товш ду иза. Дала аьлла, я магош дац, я Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и магош дац аьлча, Ӏадат хьалха доккху. Ӏадат дац хьалха даккха дезаш дерг. ТӀаккха дуьззина тӀелаьцна дац и дин. Ла илаха иллаллах аьлла кхоло бехкамашах бехкам аль-къубул. Шадерриге тӀелоцуш ду ахь. Жима а, доккха а, массо а хӀума. Аьлча Къуръанна ша долчух тешаш ву хьо. Къуръан хӀун ду? Делан дош ду. ТӀаккха хьо Аллахах ла илаха иллаллах аьлла, Аллахах хьо ийман диллина ву аьлла, хьо тешаш ву ахь бахахь, цо даийтина долу Къуръан шадерриге хьал тӀелоцу ахь. Фатихьа тӀера Нас тӀе кхаччалц. Амма хӀара суна ца деза, хӀара суна деза, хӀара Ӏадатаца догӀуш дац, хьо хьераваьлла бохуш хилча, хьо шадолу Къуръанах тешаш вац. ТӀаккха ахь бохург хӀун хуьлу? Аллахо даийтина долу хӀара, хӀокхунна со реза вац бохург хуьлу. Иза жуьгтийн гӀиллакх ду, иза шен неӀалт хуьлуш долу хӀума ду. Цундела дезахь а, ца дезахь а, Ӏадатехь дагӀахь а, ца дагӀахь а, Делан Къуръан, Делан хьукум шадерриге лаца дезаш ду тӀе. Ткъа амма вай хӀун до? ХӀара хьукум Дала даийтина долу Ӏадатица догӀуш дац, хӀара дӀадоккху, амма хӀара догӀуш ду, хӀара леладо. Иза юха а жуьгтийн гӀиллакх ду. Иза керстанал ду. И тайпа стаг бусалба ца хуьлу. ХӀунда аьлча аль-къубул, шадерриге дуьззина тӀелаьцна дац вай. Амма Делан дин шадерриге дуьззина тӀелаца дезаш хила ду. Удхулул ислама каффа. Ислам дин чу шу довлийла дуьззина. Шадерриге дуьззина. ХӀара дези, хӀара ца дези ца боху. Шадерриге лаца тӀе боху Дала. Ша даийтинарг ах-ух тӀе а ца лоцуш. Шадерриге лаца тӀе. Шадерриге тӀелаьцча бен стаг хуьлуш вац бусалба. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. Иштта ша кӀелхьарбехира шен пайхамарш а, иштта ийман диллинарш а, шена тӀехь иштта хьакъ ма ду, боху Дала юха, кӀелхьарбаха ийман диллинарш. Кхечу аятехь аьлчи, баккъалла а ша даийтинарг шадерриге тӀелаьцна болу нах, уьш шайна баьхкина болу пайхамаршций хьалха, уьш ша кӀелхьарбехира, ша царна гӀо дира. Масала, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иза Дала кӀелхьарваьккхина, цуьнца ийман диллинарш Дала кӀелхьарбаьккхина хин кеманах. Ткъа вукхарах хӀун хилла? Вуьш хин бух бахана хӀаллакьхилла, цуьнан кӀант, цуьнан зуда а тӀехь. ХӀунда цара пайхамаро диънарг тӀе ца лаьцна. Эцу кеппара кхидӀа болу пайхамарш, уьш, церан къомо ийман диллинарг кӀелхьарваьккхира Дала, ца диллинарг дакъазавелла. Масала, ЛутӀ-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цуьнан къомаха ийман диллинарг цуьнан ши йоӀ бен яц. Эцу шен шина йоӀций и кӀелхьарваьлла, амма цуьнан зудчо ийман ца диллинера, цундела цуьнан зуда а, цуьнан къам шадерриге Дала хӀаллакдира. Латта бертал тоьхна уьш хӀаллакбира. Цу шадолу хӀумано хӀун гойту? Цу шадолу хӀумано хӀун гойту? Лаца ма деза ла илаха иллаллахӀ, массо а пайхамаро даиман диъна долу тӀелаьцнарг кӀелхьарволу, ца лаьцнарг кӀелвоьду. БоьалгӀа бехкам цуьнан, ла илаха иллаллахӀан, Аятал Курси чохь дуьйцуш долу ла илаха иллаллахӀ, эцу дешан. Иза ал-инкъияд. Эцу хӀуманна хьо тӀевехка валар. Цунна дуьхьал дерг и хӀума Ӏаддитар ду. Таханлерчу дийнахь, масала, вай хьалха а дийцира иза, цхьадолу хӀумаш вай лаамашна леладо. Масала, зуда йитар вай Ӏадатехь йитар ду. Зуда йитар вай Ӏадатехь юьту, шарӀехь ца юьту. ШарӀехь зуда йитар муха ду, масала, шиъ теш хьа а вала вай, со хьенехана, минехана реза вац, ас хӀара юьтуш ю шуна, Ши-шиъ теш ву олий зуда юьту. Юха кхузза цӀан яллалц шен цӀа Ӏа. ТӀаккха шен кхузза цӀан ма еллина дӀайоьду иза, масала. Иза шариӀат зуда йитар ду. Амма Ӏадатехь зуда йитар, ас хьо йитина дӀайоло. Иза АллахӀан хьукмехь дац. Хьо вала а велла Ӏункар хӀоттар, иза АллахӀан хьукмехь дац. АллахӀа иштта магош дац иза. И АллахӀан закон, хьукман дуьхьал ду. АллахӀан хьукман дуьхьал ду иза. Дала даийтина долу Къуръанан дуьхьал ду иза. Дала Къуръан чохь хьадуьйцуш ду иза. Цундела мел жима хӀума и хиларх, Дала бохучу кепаре бен юха ахьа и хӀума ца до. Дала муха боху? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. Шу дерзийла шайн Далла тӀе дуьззина. Аьлчи, хьо вуьззина АллахӀна тӀе верзийла. Я агӀонца ма верза, я цхьа жиммал верзий бен ма Ӏе. Вуьззина АллахӀна тӀе верза. Аьлчи, цу Дала хьайна мел даийтина долу хьукум, хьайна дезахь, ца дезахь, хьалаца иза. Леладе иза. Хила цунна муьтӀахь. И хьайн дахарехь, вахарехь, Ӏарехь, и шен хьукум хилийта АллахӀан. وأسلموا له. Хила цунна муьтӀахь вуьззина. Хьайн Ӏадатица догӀуш далахь, дацахь, АллахӀ бохург хьалха даккха, хьайн Ӏадат охьататта. АллахӀ бохург хьалха даккха, хьайн лаам охьататта. Хьайн оьгӀазло ма лелае, хьайн лаам ма лелабе. Муьлхха хӀума тӀеӀоттадалар, хьайна мел доккха зе хуьлуш хиларх, АллахӀ бохург дай хьалхавала. Нагахь санна хьуна хьайна хӀара хьукум АллахӀ бохург дича хьайна зе хуьлуш хьуна гуш далахь, дуьненан хьесапехь. АллахӀ бохург дай хьайна и зе хилийта, хьо иштта чекхвалахь, валлахӀи, дуьненахь, юха эхарт дийнахь хьо юха кӀай хир ма ву. Дала хьуна хьайна хила аьлла долуш долу зе иттаза меттахӀоттор ма ду дуьненахь, юха эхартахь. Хьайн бусалба динехь вуьсур ву хьо. Амма нагахь санна хьо хьайн кхетамех хӀара дича суна зе хир ду олий, Далла аьлларг, Дала аьлларг ахь дӀа а теттина, хьайна цхьа пайда бан гӀерташ дуьненан хьесапца, хьайн цхьа хьекъалца хьо лелахь, хьо иштта лела дӀахӀоттахь, тӀаккха хьо дуьнен чохь эшаме хир ву, эхарт дийнахь эшаме хир ву хьо. من قبل أن يأتيكم العذاب. Хила иштта, дерза АллахӀан тӀе, шайна тӀе Ӏазаб далале хьалха. ХӀунда аьлча шен Ӏазаб тӀедеъначул тӀаьхьа шу тоба а тӀелоцур дац. Хьуна валар тӀедиъча, тоба а хьан тӀелоцур дац. Эхарт дийнахь муххале а хьо дохковаьлча, хьуна бала пайда хир бац. Цу массо а хӀумано хӀун гойту? АллахӀан хьукум, цунна бен реза хьо хила йиш ца хилар. Иза цуьнан биолгӀа бехкам бан, ал-инкъияд аьлчи, АллахӀан хьукмах даиман вирзина ву хьо. Цуьнах дихкина до ахь хьайн дахар, вахар, дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа валлалц. Дала бохучу кепара вехаш ву хьо, хьайн ницкъ ма бо. ПхоьалгӀа бехкам цуьнан иза ас-сидкъ. Иза айхьа бакъдерг алар, цунна дуьхьало ерг ал-казиб, пуьчаш боттар бу. Аьлчи баккъала цхьа а шеко йоцуш АллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ алар тешаш ву цуьнан. Айхьа дуьйцучунна маьӀна хаьа хьуна, хьо цунна тӀаьхьа вогӀуш ву, тешаш ву хьо. Дала боху, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. И хьан гучу ма ца долу ахь аьлларг и бакъ ду, дац. Дала сурат Ӏанкабут чохь боху: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Моьттуш бу те нах, моьтту те нахана, шаьш аьлча: «Ла илахӀа иллаллахӀ, аманна», ийман диллина, ийман дуьллуш дуьххьара олуш дерг хӀун ду? Аса Аятал-Курси чохь долу: «Ла илахӀа илла хӀува, Аллаху ла илахӀа илла хӀува». И ду иза. Аьлча, АллахӀ бен кхин Дела вац олуш ду-кх дуьххьара ийман диллина стаго, ийман дуьллучу хенахь. ТӀаккха Дала хӀун боху? Моьттуш бу те и ла илахӀа иллаллахӀ аьлла болу нах шаьш и аьлча, «ва хӀум ла юфтанун», шаьшна АллахӀ Дала зуьйр бац. Уьш зуьйр бу. Мел бакъ долуш, мел тешаш, мел харц доцуш ахьа и аьлла, Дала ша хьо зуьйр ву боху, массо а кепара. Хьуна дагахь доцучу кепара Дала хьо зуьйр ву. Ца зуьйш вац Дала. Цу кепара Дала эцу стагана хӀун до? Лалош долу эчиг санна, хьо зоьй, зоьй, хьо чӀагӀво цо. Амма Дала хьо зуьйчу хенахь я хьо чӀагӀло, я хьо мало. Цу шиннах цхьаъ хуьлу хьуна. Нагахь санна хьо чӀагӀлуш валахь, ахь баккъал доггах аьлла хилча ду и ла илаха иллаллахӀ. Нагахь санна хьо гӀеллуш валахь, Дала хьо мел зуьй хьо гӀеллой, тӀаккха ахь даггах аьлла дацара и. Цундела Дала хьуна хьой, цунна-м хууш ду. Хьуна хьой гучувоккхуш, Дала хьо зоь. «ولقد فتنا الذين من قبلهم», тӀаккха Дала хьан ма бохуьйту, ша зе ма зийра хьалха дӀабаханарш шух. «فليعلمن الله الذين صدقوا», иштта хаа хиира баккъалла доггах и ла илаха иллаллахӀ аьлларш, «وليعلمن الكاذبين», иштта АллахӀана хаанненна хаа ма хиира, харц дерг дуьйцуш аьлча, ла илаха иллаллахӀ бохуша, цуьнца кӀелхьарбовла гӀерташ берш шена хиира. Цундела ла илаха иллаллахӀ аьлча, иза чекхдолуш дац. ЙолхалгӀа бехкам цуьнан иза доггах аьлла дацахь. ЙолхалгӀа бехкам цуьнан иза ал-ихлас, Делан дуьхьа аьлла хила дезаш ду. Иза массо а Ӏамалийн бехкамашах бу бехкам, ал-ихлас, Делан дуьхьа хилар хӀума. И Делан дуьхьа хилар иза массо а Ӏамалан вай ма-дийццара хьалха тӀехула дуьллуш ду. Масала, эхарт дийнахь стаг хьавогӀур ву шен дика Ӏамалш йохьуш. Ламаз, марха, закат, хьаж, цӀа, Делан некъа тӀехь хьегна къа, сагӀа, кхин дуккха дика Ӏамалш йина цо. И Ӏамалш хьайохьур ю цунна, хӀорш ю хьан Ӏамалш аьлла. Уьш мелла яккхий хила там бу, лаьмнаш санна, яккхий хила там бу уьш. Юха и ихлас, и Делан дуьхьа доггах хилар, цуьнан и ният хьа а даьккхина, даг чуьра, муха хиллехь, АллахӀан дуьхьа хиллехь, АллахӀан дуьхьа долуш хир ду иза, АллахӀан дуьхьа ца хиллехь, АллахӀан дуьхьа доцуш хир ду иза. Муха и цуьнан ният хиллехь, даг чуьра хьа а даьккхина, цуьнан Ӏамалан тӀедуьллур ду. Нагахь санна цуьнан Ӏамал цӀена хиллехь, Делан дуьхьа хиллехь, ихлас долуш хиллехь, цуьнан Ӏамал къегаш хир ю. И бахьана и декъала хир ву. Амма нагахь санна иза доггах ца хиллехь, хӀара ихлас цигахь ца хиллехь, тӀаккха хӀун хир ду? Эцу ниято хьан цуьнан даг чуьра хьа а даьккхина тӀейилларций, цо и йина хир йолу и яккхий дика Ӏамалш йогур ю, чим хила дӀавевр ю, лар йоцуш. Цо гойтур ду, цуьнан цхьаллиг цхьа Ӏамал ца хилар, иза дакъазаваьлла жоьжахати чу гӀур ву. ХӀунда? Ал-ихлас, Делан дуьхьа хӀума дар ца хилла цуьнан. Цундела ла илаха иллаллах олучу хенахь ихлас хила дезаш ду. Дала хӀун боху? «ألا لله الدين الخالص». Ткъа дац ша долу дин АллахӀан халис, шеца кхин цхьа а воцуш. И бохург ду, ахь еш йолу мел йолу Ӏамал шена бен йоцуш хила езаш ю хьуна. Шеца кхин цхьа а юкъа хьакхийна воцуш, Делан дуьхьа йолуш нахана гархьама а доцуш, масала. Делан дуьхьа сагӀа ло ахь, амма хӀетте а нахега хьо комаьрша ву алийта. Я Делан дуьхьа къахьоьгу ахьа, Делан некъа тӀехь, амма нахе хьо кхин майра ву алийта. Дала и Ӏамал къобал еш яц. Ла илаха иллаллах хьан цигахь дуьйхи, хӀунда аьлча ал-ихлас, Делан дуьхьа хьан и хилара, хьан цигахь дац. Цундела хьан и дуьйха. Дала кхечанхьа боху: «فاعبد الله مخلصا له الدين». Ахь дойла АллахӀан Ӏибадат, мухлисан, доггах АллахӀан дуьхьа, له الدين, цуьнан динехь. Ши бехкам бу тӀаккха Ӏамале. Цкъа делахь, АллахӀан дуьхьа хила еза хьан и Ӏамал. ШолгӀа делахь, АллахӀа бохучу кепара хила еза, аьлча цуьнан динехь. Ахь еш йолу Ӏамал Делан дуьхьа йолуш, амма Дала я цуьнан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохучу кепара яцахь, тӀаккха къобал яц хьан иза. Я Дала иштта элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохучу кепара йолуш, амма Делан дуьхьа яцахь, хьуна цуьнах тӀаккха бала пайда бац. Цул совнах ширк ду иза. Делан дуьхьа доцуш, кхечун дуьхьа Ӏамал яр гайтархьама, комаьрша ву, майра ву, иштта ву, вуьшта ву, ийман долуш ву, дика хууш ву алийтархьама цо и дика хӀума динехь, Делаца накъост веш ву и цул совнах. Мела ца хилар совнахха, доккха къа хуьлуш ду цунна, Делаца накъост веш ву иза. Рияъ, моттагӀаралла ю иза гайтархьама. Иза жима ширк ду, жима Делаца накъост вар ду. Амма цо и юкъ-юкъ, юкъ-юкъ дой, шозза, кхузза, диъазза, и доккха ширкий тӀе хьаладолу, и даим ца лаьа жима ширк. Рияъ, иза даим ца лаьа жима ширк, и хӀинца ду жима ширк. Эцу кепара, масала, АллахӀ воцуш кхечуьнца дуй баар жима ширк ду. Амма иза даиман хир дац жима ширк. Цо цхьа уз, ши уз, кхуз, диъ уз дуй буй цо АллахӀ воцчуьнца кхечуьнца. Иза доккха ширки тӀе хьаладолу. Иза муха хуьлу аьлча, кхуьуш йолу хӀума санна. Дуьххьара жима ю и хӀума, амма кхуьу иза. Эцу кепара хӀума ду иза. Цундела АллахӀ воцчуьнца кхечуьнца дуй баа мегаш дац. АллахӀ воцчунна кхечун дуьхьа ян хӀума хила мегаш дац. «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة». Дала муха боху? Царна дан ма дацара дина омар, шаьш Ӏибадат данне бен АллахӀана доггах, доггах АллахӀана Ӏибадат деш хила везаш ву, цуьнца кхин цхьа а цхьаъ юкъа хьекха а ца веш. Хьунафа, ва ма везара АллахӀ цхьаъ веш. Ва ма везара АллахӀ цхьаъ веш. Хьайн луъучу кепара ца во ахь АллахӀ цхьаъ. АллахӀа бохучу кепара во ахь и цхьаъ. «ويقيموا الصلاة», юха хьо и АллахӀ ва ма везара цхьаъ винчул тӀаьхьа бен дац хьуна тӀехь долу кхидӀа долу Ӏибадаташ. Цундела боху Дала: «ويقيموا الصلاة», ламаз до цара, «ويؤتوا الزكاة», закат ло цара, иштта сагӀа ло цара, «وذلك دين القيمة». И ду и дина баккъал бакъ долу дин, дӀахӀоттун долу, дӀахӀоьттина долу дин. И ду иза. Шун лууш дерг аша бохучу кепара дац иза. АллахӀан луучу кепара, АллахӀ бохучу кепара бен дац иза. ХӀара бехкамаш Дала хӀиттош бу, цхьаммо хӀиттийна а бац. ХӀора бехкаманна шен бух бу, иза аят, хьадис вай ма-аллара. ВорхӀалгӀа бехкам цу ла илахӀа иллаллахӀана, иза ал-махьабба, везар. АллахӀ везара, цул чӀогӀа цхьаьллиг цхьаъ хьуна везаш хила йиш йоцуш. АллахӀал дуьхьа хьуна я хьо веза йиш яц, я хьан да-нана деза йиш яц, цхьа а веза йиш яц. АллахӀал веза йиш йолуш цхьа а вац. Я АллахӀ санна, АллахӀал дукха, я АллахӀ санна, хьуна цхьаъ веза, хьан ла илахӀа иллаллахӀ доьхна. Уггар лакхара тӀегӀан тӀехь, даиманна лакхачу меттехь, ша санна я шел лакха цхьа а воцуш хила везаш ву АллахӀ. «ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله». Ткъа амма наха нах бу, шаьш лоьцуш АллахӀан гергахь шайна кхин делой. Царна беза и шайн делой АллахӀ санна, я кхин чӀогӀа. Аьлча, нагахь санна хьуна милла валахь цхьаъ везахь, АллахӀ санна я АллахӀал дукха, эцу стеган ла илахӀа иллаллахӀ доьху. АллахӀал дукха цхьа а я цхьа а хӀума деза йиш йолуш дац. Амма Дала ийман диллина болу нах муха къастош бу, дила ма-деззара? «والذين آمنوا», ткъа амма ийман диллина болу нах, «أشد حبا لله», уьш бан ма бу гуттар чӀогӀа АллахӀ дукха везаш, шел чӀогӀа цхьа а хӀума я цхьа а веза а ца везаш. Цундела Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, муха аьлла? Ӏумаре, Дела реза хуьлийла цунна: «Ла илахӀа иллаллахӀ дуьззина маца хуьлу, дуьххьара АллахӀ дукха везахь, юха и дукха везинчул тӀаьхьа шолгӀа тӀегӀан тӀехь Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха кхоалгӀа тӀегӀан тӀехь ву хьо». Ийман диллина волу стаг тӀаккха муха хила веза? Дуьххьарлерчу тӀегӀан тӀехь АллахӀ ву, шолгӀа тӀегӀан тӀехь Элча ву, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха ву хьо. Я хьан да-нана. Хьо а вац я тӀогӀа кхоалгӀа тӀегӀан тӀехь, хьан да-нана хир ду. ХӀунда аьлча хьуна цхьа хӀума лаа лууш, амма дас-нанас и ма де бахь я де бахь, цаьршимма бохург хьалха даккха дезар ду хьан, хьайна луург охьа а доккхуш. Иштта и ла илахӀа иллаллахӀан бехкамашах бехкамаш бара уьш. Вай Аятал-Курси дара дуьйцуш, цу тӀера «الله لا إله إلا هو». И дешнаш маьӀна даьккхи вай. И бохург АллахӀ боху ша, الله, АллахӀ ва ма ву, لا إله إلا هو, ша бен кхин Дела воцуш волу, шена хьакъ волуш Ӏибадат дан. ИншааллахӀ, Дала мукъ лахь, кхидӀа тӀейогӀуш йолу хенахь, الحي القيوم аьлла, кхидӀа и Аятал-Курси маьӀна даккха дӀадуьйлур ду вай. ХӀокху тӀехь вай совцу. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.